Aitäh, mul on kuidagi kurb, et juba hakkas nagu asi lõppema juba viited lõpus, aga ma pöörduksin tagasi siiski sisulise arutelu juurde ja esitaksin ühe küsimuse, mis samuti on tekkinud omavahelistes vestlustes. On räägitud, et kui on väga palju erinevaid arvamusi ja mingil arvamusel kindel toetusrühm, siis võiks ju neile anda võimaluse näiteks mingi eksterritoriaalsusega. Seda on ajalus vahel proovitud, no näiteks kunagi tehti isegi juudi autonoomne oblast arvati, et nad tahavad sinna poole rännata, mitte teisele poole. Ja vahel on mõnes kohas öeldud, et teeme kõrtsi suitsetajatele, mitte suitsetajatele. Ma väidan veel kord, ma ei ole ise mingi sellise tükeldamise pooldaja, aga kas või selleks, et saada veel vaid vastuargumente, küsin ma siis sellise lause, kas Eestis ei võiks teha mingi piirkonna, ei julge öelda küll, et saare, sest saare rahvas kohe pahandaks, kus võiks sellist asja eksperimenteerida, proovida, rakendada. Milline on põhjendatud ja põhjalik arvamus selle kohta, mida tõepoolest tahetakse teada? Aitäh! Püüan põhjendada põhjalikult. Meil on muidugi ka mõningad sellised saared, kus ei ole üldse praegu elanike. Näiteks Pakri saared vist peaks olema sellised, et ma tean, et teie erakonnakaaslane Märt Sults on üritanud Tallinna reidil olevatele saartele teha siis kasiinosaari. Noh, kui juba patusaari ehitatakse, siis mõne väikse tükki sinna võib ju siis sellesse plaani lisada. Ma kardan, et see siiski oleks vastuolus Eesti põhiseadusega, mis räägib territoriaalsest terviklikusest ja jagamatusest, mis on muidugi üks põhjus, miks me ei toeta ka plaanitavat piirilepingut. Nii et seda, aga siin on ka muidugi praktilised probleemid, et kui me räägime väga väikesest hulgast elanikkonnast, siis kuidas nad ikkagi autonoomselt ennast seal ära majandavad? Et me saame aru, et Tatari tänaval on väga elav majandus seal 4 klubi tõttu, aga noh, see on ikkagi meelelahutus ja need inimesed ju käivad kusagil tööl, teenivad raha, loovad lisandväärtust ja siis tulevad seda sinna kulutama, et kui nad seal kõik koha veel elaksid, siis mis nad seal teeks ja kuidas nad seda lisandväärtust looks. Ja kardan, et Pakri saarel on kehv pinnas ja looduslikud tingimused, seal ikkagi ka põllumajandus ja kalandus võibolla välja ei veaks. Seda enam, et võibolla need inimesed ei olegi väga huvitatud raskest füüsilisest tööst. Ja muidugi on ka riigikaitseline aspekt, et me teame, et Ameerikas on olnud tõsist võitlust ja see võitlus on aastakümnete jooksul muutunud ise, noh, pööranud ennast pea peale, kui 70-ndatel, noh, ütleme Vietnami sõja ajal ja järel võitlesid homod selle eest, et nad ei peaks sõjaväest teenima. See oli nende üks suur inimõigus, et nende seksuaalse sättumuse tõttu nad ei tohi neid sõjaväkke värvata. Noh, selle ajal Ameerikas oli veel siis kohustuslik ajateenistus, kuhu küll väga väike hulk või väike protsent elanikkonnast värvati, aga kui sinna siis sattus mõni sellise seksuaalse sättumusega inimene, siis ta oli marupahane. Ja võitlesid endale siis nii välja õiguse sellel põhjusel saada sõjaväeteenistusest vabastus. See oli väga suur võitlus. Siis nüüd 90-ndatel mäletame, kui Bill Clinton algatas selle võitluse ja see tänaseks päevaks on see ju nii-öelda kaotatud meie taoliste jaoks juba see. Hakkasid homod vastupidi nõudma õigust saada sõjaväes olla ja saada sõjaväes käia. Sama asi on ju ka Euroopa riikide sõjavägedes juhtunud, et nad on nõudnud endale õiguse osaleda sõjaväes. No me teame Taanist, et Taani riigis otsustati, et selle jaoks, et ikkagi oleks mingisugunegi rahu maa peal, on siis sellise sättumusega inimesed koondatud ühte väeossa. Sellelt väeosalt nagu mingid erilisi sõjalisi võimekusi ei eeldata, aga vähemalt nad siis ei takista teistel väeosadel oma sõjalisi ülesandeid või sõjalisi õppusi vähemalt läbi viimast või ei tekita seal nagu mingisuguseid uusi olukorda või pingeid, mis muidu võiksid tekkida. Samas ma rääkisin ühe sõjaväelase, kõrgema sõjaväelasega, kes ütles, et ma võin eksida, kas see oli nüüd Hollandi sõjavägi või oli see, vist oli Hollandi sõjavägi, kus sellist asja ei praktiseerita, kus nad nii-öelda hajutati laiali kõikidesse teistesse väeosadesse ja selle tagajärjeks on väeosades totaalne moraali langus olnud. Totaalne moraali langus olnud, sest et teatud asju need inimesed ei tee ja ei ole nõus tegema, need ei ole võimalik sundida, sest siis on kohe diskrimineerimine
Need ei saa ka ära saata, sest see on ka diskrimineerimine. Ehk meil on olemas mingi seltskond sõdureid, kes mitte midagi ei tee, kõike endale lubavad. Ja noh, põhimõtteliselt siis lihtsalt jõllitavad oma kaasteenistujaid. Et kui me nüüd eksterritoriaalse tükikese Eestis tekitaksime, siis väga raske on kujutada ette, kuidas nad selle riigikaitselise aspektiga hakkama saavad, rääkimata selle majandusliku aspektiga seal, ehk siis noh, majandus ei saa keerleda ainult ööklubide ümber. Nii et, ja noh, selge see, et põhiseaduslik takistus siin ka veel ja noh, me räägime siin, No kui me eriti lahked oleme, mis me räägime siin mingisugusest mõnekümnest tuhandest inimesest, kellest kindlasti mitte kõik ei ole nõus minema sellisesse vabatahtlikusse pagendusse, ehk me räägime siin võibolla ühest väiksest vallast või keskmise suurusega vallast Eestis. No ma ka filosoofiliselt ei poolda inimeste segregeerimist selliste tunnuste järgi, ma arvan, et meil on olemas ühiskonnas kõik võimalused, et nad oleksid täisväärtuslikud ja integreeritud ühiskonna liikmed, kellel lihtsalt on üks väike eripära ja eraeluline eripära. Kui nad sellest ise kogu aeg ei räägiks, meie sellele tähelepanu ei pööraks, ma arvan, probleeme ei oleks. Aga see võib olla, oleks natuke julm nende suhtes, nad kuhugi pakrisaarele siis panna. Ja nagu me ka väga hästi teame sellest juudi autonoomsest oblastist, sellest ei tulnud mitte midagi välja. Aitäh!